ya. Jadi yang pertama tuh holy slime. Gak usah deh. Ayo kita keluarkan ini yang kuning. Ini tuh harumnya harum sabun. Ini tuh berminyak. Next. Jadi ini angka 3. Ya kita keluarkan. Ini slime-nya dia sticky. Ini warnanya hijau-hijau biru gitu, biru toska, karena ini perpaduan ya. Dan next, ini lanjutnya squishy ya. Jadi yang pertama ada super jumbo penyelamat dari yang white. Itu super slow. Ini dia bagus banget ya, kayak main suara cantik.